Merci a totes. Ben, Calandreta es aquí dempuèi 40 ans, òbra per l'ensenhament immersiu de l'occitan dins las escòlas. Al costat de la FELCO, sèm aquí per denonciar aquela reforma de Blanquer qu'a pas qu'una idèia de tuar la nòstra lenga, e totes amassa, me sembla que a l'ora d'ara, uèi, en particular, sèm aquí per dire non, per dire non a aquela reforma e per justament que posquèsson viure la nòstra lenga totas mescladas, a l'ora d'ara, amb los pichons que son aquí, amb los parents, amb de regents, de professors, amb tot aquel monde, sèm aquí per aquò, per dire non, non, cal arrestar de tuar las nòstras lengas. Mercé. Alors, lo CREO Tolosa, alors, un mercé especial, un mercé especial a nos collègas de Tolosa, que son venguts a l'ostal de la Marana, que son venguts de luènh, que son venguts per organizar per los dos CREO Tolosa. Je précise que la manifestation au départ a été co-organisée par Toulouse et de Montpellier. Et je remercie très chaleureusement nos collègues de Toulouse d'être là. Plan mercé, Marie-Joana. Adissiatz a totes. Donc, evidentament, ara sèm totun doas acadèmias diferentas, mas sèm dins una region, e donc èra important de se trobar ensemble per aquesta manifestacion, malgrat lo virus. I a un virus encara mai gròs, benlèu, qu'es lo ministre de l'Educacion Nacionala, que, el, nos ramosa, puslèu que de nos separar. Donc, ieu vòli portar un messatge d'espèr, perque evidentament sèm totes aquí per defendre l'occitan, sèm per defendre l'occitan, los que manifèstan aicí, mas tanben la màger part del monde que son a l'entorn. Avètz vist las darrièras chifras, un 90% de la populacion seriá malcontenta que l'occitan desapareisca. Donc, e ben, sèm aquí per l'empachar de desaparéisser, e sèm totes l'uèlh lusent, lo pel en forma aquí, e doncas anam contunhar de luchar, e los elegits que vesèm de mai en mai prene partit e demandar la meteissa causa que nosautres, aquò nos ajuda fòrça, nos fa plaser, e ben cal contunhar de lutar, e soi segur qu'al cap d'un moment dins una democracia, quand i a tot plen de monde que luta dins un meteis sens, aquò avança. Pour nos amis qui ne parlent pas forcément l'occitan, je vais résumer les propos tenus. Donc, que ce soit Calandreta ou l'IEO, ont affirmé la complémentarité de nos batailles. Pas d'opposition entre nous. Nous ne défendons pas forcément exactement la même chose, mais nous défendons des choses communes. Nous sommes là ensemble. Calandreta dans l'enseignement associatif, le CREO dans l'enseignement public. L'IEO a également dit que sans culture en dehors de l'école, l'école ne sert à rien. L'école s'appelle ça l'école dans le bocal. Si on met la langue dans le bocal de l'école, on l'enferme. Si on veut que la langue vive en société, il faut aussi que les associations culturelles qui ont besoin d'aide publique vivent. Je pense que ça, voilà, rapidement. Il a des oreilles bien fonctionnées. C'est pas normal, bien fonctionné encore. La cohésion de survie, patrimoine vivant, est un gage pour que cette synergie entre enseignement, que cette synergie entre enseignement et culture fonctionne. Merci à toutes. On va la fête un peu plus longtemps, mais je vous demande par respect pour la mairie de respecter les consignes, de vous disperser pour ne pas risquer de créer des soucis en termes sanitaires. Merci à tous.